Bismillahir Rahmanir Rahim. Saladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái en bála asó buliyóre. Yián tú ekkán hóbor Maungdaw Daily News ottu publish goijjé. Onora yar age dase no dóit fare. Fúlata Magar torfóttu Bormar zibá hás namainda asé, zibár nam Thomas Andrew hoódde híba ida asé, Sing Kanza hoódde elan nama lekíyore dase, Fúlata Magar Lukhoiye Komsi maze dase tuli diyé. Éçe ki lekí de zinis yián dase, éçe kessú hotá, éçe Maungdaw Daily News ottu dase publish goijjé. Zará Bamiz no buzó, añí onorare baiththá gorí dui sair bar buzái di. Ar zará Bamiz buzó, éçe beci lamba lekíye, onora fori sailé tei buzí faribá. Te hás gorí yián dase, Ruáingalla buli ekkán dile mikká kúcir hóbor añí hoilé, hoi faribá. Foila cúrur maze Maungdaw Daily News ottu ki leké sai, Gom Zing hoódde headline or maze lekí de, military óite Mog bagi foijjonto, military óite Mog bagi foijjonto. Arkanor maze, Ruáingar adde Mogore hoóde insaniyotor hélaf zulum goijjé en hoiyóre headline yián di Gom Zing yián diyóre Lukhoiye torfóttu, ba Lukhoiye Komsir torfóttu dase, Sing Kanza lekíye tuli dóijje, elan nama lekíye en hoódde. Yián ise leké de MDN News, mani, Maungdaw Daily News area, tarik de October or 21 tarik, 2025. Nice tu leké de, Bormar torfóttu zibá Fúlata Magar hás namainda asé, íbar nam óiye de Thomas Andrew, íba ida asé, Sing Kanza, lekíyore Fúlata Maga Tutuinyi elaka maze asé, tuli dóijje, Sing Kanza yián tuli diyé, íba yián lekí de hon tarikor maze, 20 tarik October 2025 or din, Sing Kanza dase, Fúlata Maga Tutuinyi elaka maze tuli diyé. Hone, Bormar torfóttu zibá hás namainda asé, Thomas Andrew hoóde íba. Yián ise tu leké de, Ruáingar adde Mogore, Ruáingar yó Mogore yó insaniyotor hélaf zulum goijjé en hoiyóre Gom Zing loiyóre, headline loiyóre, zin yián maze lekíye, ettu mani, Apain hoóde hissá. Lekí de éçe, mani, apain nombor óiye de 51 nombor óite 71 foijjonto. 50, apain nombor, hissá nombor 51 óite cúru gorí 71 foijjonto. Buijjó né? Ítara dase, éçe yián íba zin lekí, éçe kessú muhím hotá ókkol. Éçe torjoma gorí éçe kessú fúnai diya zar en hoddúa. Zin lekíye, apain, 50 óite 71 foijjonto, ettu kessú muhím hotá ókkolore dase éçe torjoma gorí diya giyé en hoddé. Yián ise tu leké de, nombor loiyóre serial nombor dóri hoiyé, kintu beci lamba hoiyé de dehón ora. Te éçe kessú añí hokkán hotá zará Bamiz no buzó añí onorare buzái diyé na. Foila nombor maze hoódde, ek nombor maze, 2024 ar 2025 or maze Ruáinga ókkol dase 1,50,000 Ruáinga Bangladecor Ruáinga refugee camp ot aiccí. Buijjó né? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óilde, Mog ókkol yó dase, Mog bana Ruáinga no, Mog ókkol yó dase címa fara fare decor, címa fara fare dase baámika dáiki goi dendilla asé. Dui nombor hotá. Tin nombor maze, 2024 Me macor maze Aikkafor dase Bemki hoóde ekkán fara, Mog fara. Yiánottú Mog ókkol dase 90 zon dóri loi zaiyóre military mari félaiye. Buijjó né? 90 zon Mog dóri loi zaiyóre mari félaibar agottú héçe zin maiyafuain ókkol accíl, maiyafuain accíl. Híinore dase maribar agottú dase military ye ítarare bolotkari goijjé, medincing goijjé. Buijjó né? Sair nombor maze hoódde, 2025 January maze Rampiri hoódde diya híbar maze military ókkole hawai hamla goríyore dase maiyafuain ade gurafuain dase 40 zon foijjonto mari félaiye. Fañs nombor maze hoódde, ei military hókumote Butinong maze Mogor farar dase yokkuwar maze ain dórai diye, yar baade zare lot faiye, tara furai di félaiye, yokkuwar maze furai di félaiye, zare lot faiye dase, tare dase, dóijje, maijje. Só nombor maze Arakan Army hoódde Mog bagi, ya ara edde Mog bagir hotá ya. Arakan Army hoódde Mog bagi yó de asé, military hókumotor loi lorai óiye, lorai baziyóre, Mog bagi yó, Arakan Army yó, Arakan Army yó, military yó, Rohingya koumoré de asé, dhoóñr manúic adde lunge hoóde hoiccá buain. Bola zuri tará Mog bagi yó, military yó de asé bola zuri, tará military golaiye. Hone? Mog bagi loi de military loi lorai bade, e Rohingyar de asé, dhoóñr manúic óite, hoiccá buain óite, tará bola zuri Mog yó, Mog bagi yó military hókumote bola zuri military golaiye. Só nombor maze. Sát nombor maze hoódde, Arakan Army hoódde Mog bagi ín de asé, tará matiya, mane maincóre gair kanuni dóijje, gair kanuni zulum goijje, mari félaiye, fara furai di félaiye, buijjó niya? Ín uddúa loi en hoiyóre, uggwá de luwak kuñi cúp goijje de endilla asé. Ella Mog bagi ókkole, Arakan Army hoódde íne, maincóre gair kanuni dóijje, gair kanuni zulum goijje, gair kanuni mari félaiye, fara furai di félaiye, ítara luwak kuñir rate insaniyotor hélaf zulum goijje de endilla asé, zulum goijje de endilla asé. Ancto nombore hoódde Buzidong. Hotá yián cúndor gorí fúinno yá. Ancto nombor maze hoódde Buzidongor elaka Thañcok Kahang hoódde fara ziyánor nam añára Rohingya zubanor maze Hoiyasuri. Yiánor maze Rohingya ókkolore, beca beci Rohingya ókkolore de asé 2024 May macor maze de asé Arakan Army hoódde military de asé mari, giya Arakan Army de asé mari félaiye. Buijjó né? Hoiyasuri hoódde yiánor maze ri. Arakan Army hoódde Mog bagi de asé, Rohingya ókkolore, beca beci Rohingya ókkolore mari félaiye, en hoiyóre Kula Tamagar torfóttu ziba sunzai, sai sai goré de asé, inquiry goré de, party asé, ibar torfót, ibare de asé hoiye. Mane, Hoiyasurir maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore sang sang mari félaiye, en hoiyóre, Rohingya ókkole ó Kula Tamagar asé, kanza lekí diye, itarare, lekí diye, itarare hoiye, en hoódde. No nombor maze 2024 May macor maze military ókkole, military ókkol dái zargói de ottót maze, buijjó né, 2024 or maze ottót maze Mog bagi loi lorai, military ókkol dái zargói de ottót maze hoóde, ei Mog bagi e party ye Buzidongor maze Rohingya ókkolore, Buzidongor maze Rohingya ókkolore, yokku ókkolore furai di félaiye. Mog bagi dái zaibar somot maze, Buzidongor maze de asé, town or maze, yokku maze, Mog bagi onzora di furai di félaiye. 10 nombor maze, Jutu Dapong, Dapong hoóde Jutu Dapong mane satellite ottu foto. Buijjó né? Satellite ottu foto loiye de hé mozin. Buzidongor maze de asé ítara Mog bagi ókkole, hé, Arakan Army hoódde ítara de asé furai di félaiye de hínor foto ókkol, hé, sobutor sáte uçí aiccí. Buzidongore furai diyé de Mog bagi, buijjó né? Hottú? Satellite or foto ottu. Zani faijjí tará hoódde. Yar nice ttu lekédde 11 nombor maze. Rohingya ókkol dái zargói de ottót maze, hoódde Rohingya ókkol dái zargói de ottót maze, ei Mog bagi híne de asé mari félaiye. Ítarare de asé maijje, kaitte maijje. Ar ítarar gór ókkol, góror bútore de asé manúic táite. Buijjó né? Hondilla zulum goijjé só Mog bagi ókkole. Rohingya ókkol dárgói. Ére de asé ítara lore lore Mog ítarare guli goijjé. Rohingya ókkolore guli goijjé, dárgói de ére. Bana sirif eddúr no. Góror bútore manúic neeli no fare de endilla góror bútore manúic táigiyoi bóli Rohingya ókkole ére onzora diyé de. Hondilla zalem ókkol só Mog bagi ókkol. Endilla hoóde beca beci manúic ókkol, mora ókkol, Rohingyar hoóde faa giyé. Deikké de, sóge deikké de, héndilla Rohingya ókkol de asé, ó Kula Tamagar de asé, suna sasiya goré de party ibare hoiye hoódde. Sóge deikké de héndilla maincé Kula giyare hoiye hoódde ri. Asé, inganda maze héndilla leikké hoódde. Zone, sóge deikké de tara gaba. Yar baade 11 nombor hotá gán bái endilla abbare buzai di. 11 nombor maze hoódde Rohingya ókkol dái zargói de héndilla hálotor maze Mog bagi ókkolor military ókkole guli maijje. Dárgói de Rohingya ókkol jan basaiyóre dárgói de de asé Mog bagi ókkole guli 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 maijje, guli mari, guli mariyóre mari félaiye. Bana sirif eddúr no, Rohingya ókkol de asé góror bútore táigiyoi de héndilla hálotor maze, góttu neeli no fare, góror maze asé de héndilla hálotor maze, Mog bagi de asé góror maze onzora diyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Óiya, hondilla zulum goijjé Mog bagi ókkole. Rohingya ókkol dát de eçe lorai lorai, mane Rohingya ókkol guli guli mari félaiye. Rohingya ókkol dát de góttu neeli no fare, góror bútore tái giyé de, héndilla hálotor maze asé, góror bútore manúic asé. Eduror maze Mog bagiye dóri, oindra di fore di félaiye. Héndilla fura di félaiye re, mari félaiye de, héndilla Rohingyar de asé, beca beci morar alam ókkol, mora ókkol, sóge deikké de Rohingya ókkol de asé, giya eçe hoiyé en hoódde. Eçe Asin Ganda leikké de, ítarare hoiyé en hoódde. 12 nombor maze hoódde 2024 Jun macor maze ei Mog bagi ókkole hoódde Mongdor hárir maze. Mog bagi ókkole Mongdor hárittu dái zargói de, Mongdor hárittu de asé dái billa buli ere ami nelai di. Buijjó né? 12 nombor maze Mog bagi ókkole Mongdottu dái billa buli de asé ami nelai di, baade Rohingya ókkol de asé dár goi de októr maze Mog bagi drone loi ere hamla goijjé. Beca beci Rohingya ókkol mari félaiye drone loi hamla gori. Sóge deikké de maincé de asé, goba diye. Hotá buijjó né? Hondilla zalem Mog bagi, ó Rohingya ókkol sóiya. Mog bagi ókkole Mongdottu de asé neeli zaibolla buli order di baade manúic Rohingya ókkol dár goi de héndilla hálotor maze Mog bagi de asé uottú drone loi zaiyóre hamla gori, Rohingya ókkolore mari félai de héndilla sóge deikké de maincé eçe hoiyé en hoódde. 13 nombor maze 2024 Ogostor maze ei Mog bagi híine de asé drone hamla goriyóre Nabdoijjar hañsar maze dár goi dibo, Bangladecor ókkole dár goi dibo, Nabdoijjar hañsar maze 100ttún aró beci Rohingyare mari félaiye. Ar ítara yián en báfi maijjé, ítara zani fúniyóre, hé, guñça Rohingyar family ókkolor uore de asé ítara drone hamla goriyóre mari félaiye de híyan. Ziyán de asé Asin Ganda leikké, yíanor maze clear gori leikké en hoódde. Buijjó né? Dár goi de héçe, u suza diya dahor guzar far maze drone hamla gori mari félaiye de Rohingya ókkol ín. Eçe 100 leikké de, lekin 100ttún aró beci mari félaiye eçe. Buijjó né? Hondilla zalem Mog bagi ókkol só. 14 nombor maze hoódde 2025 August macor maze Asin Ganda leikké de yíanor maze hoódde Bangladecor maze dái giyé goi de 2025 August macor maze ziyán Asin Ganda de asé tuille, yíanor maze hoódde Bangladecor dhóka asé, sakan hoódde Bangladecor refugee camp or maze. Bangladecor refugee camp or maze de asé, u party ibá eriya. Zibá de asé, sunsan gore ibá de asé, eçe Bangladecor camp or maze zaiyóre maincólle hotábattára hoiyé, Rohingya ókkole hotábattára hoiyé, ítarattú de asé hotá ókkol faiyé hín, en hoódde. Ze Mog bagi ókkole zulum goijjé de yían de asé, ítara, mane family allai, inton allai de asé, family allai, mita allai de asé, mari félai de yían, hondilla gori maijjé yían ore hoiyé, ar ítarattú fusár loi de, ítarar de asé manúic ókkol, mane, dóri dóri niye goi, manúic ín hoçé niye goi, hoi no fari, ítarar hóbor uddá loito no de, añárar family ókkol, añárar de asé manúic ókkol dóri dóri Rohingyar Mog bagi dóri niye goi, hoçé niye goi, ítaralloi dol óito no de, mari félaiye, en hoi hoi tará de asé, u maincóttu fusár goijjé de ítara goba ókkol faiyé. Buijjó né? Hín ó Asin Ganda maze leikké en hoódde. Aró ki hoiyé, Mog bagi ókkole de asé ítara, dái aiccí de, ettú dái de manúic ó, Mog bagi dóri niye de, ettú dái de manúic loi de asé ítara dol óiye. Ítara loi de asé hotábattára hoiyé, ítara yó nizor bade goba diyé. Moge de asé añáráre Mog bagi ókkole beca beci zulum goijjé, beca beci mari félaiye, endilla haça holla ókkol, holla ókkol haçi haçi félaiye de, endilla añára nizor sukut deikki, en hoiyóre goba diyé en hoódde. 14 nombor. 15 nombor maze Arkan Armyr Mog bagi, iíne de asé Rohingya ókkolore Arkanottú Bangladecor maze dónor uore de asé mojbur goijjé, de asé dómki ókkol di di de asé, aró de asé endilla, thiañ ókkol gunari loiye, ar dái zar goi de endilla maincóttu de asé ítara thiañ foicá loiye, amotto uldha goli bacor maze thiañ foicá loiye. Ei zone edá hoto duñraiye, dáiti thiañ loiye, bola zuri, ar amotto uldha goli tiyo, ítarattú de asé, bola zuri thiañ loiye. Buijjó né? Ar de asé dóijje, ítara dóriyóre, héen gorí de asé bon gorí raikké. Ei wagaira wagaira héen leikké. 16 nombor maze hoódde, Arkanor maze asé de Rohingya ókkol, ítarare Mog bagi ókkole de asé, ek zagattú ar zagare bon gorí félaiye. Bandi gorí raikké. Ek zagattú ar zagat zaito no de, rasta gát bon gorí félaiye. Ar de asé, maincé de asé hasabar goittó no de, héndilla mas beri ókkol maincé hasabar goré de, ítarattú dóri dóri de asé, ítara thiañ ókkol lor, héndilla gunari ókkol lor, en hoi hoiré de asé likké. Yar baade 17 nombor hoódde, ítarare de asé beca beci de asé dómki ókkol diyé Rohingya ókkolore, de asé dónor uore mojbur goijjé. E Rohingya ókkol de asé dómkir zoriya 1,50,000 Rohingya de asé, e Bangladecor maze de giyói 2024 asé 2025or maze bútore manúic de giyói 1,50,000 ttún aró beci Rohingya de asé de giyói en hoódde. 18 nomboror maze Asing Kanza likké de híyanore de asé Bosu Thoimiya Nainge de asé, ki hoó, Bosu Thoimiya Nainge de asé híyanore inkar gorér. Bosu Thoimiya Naingare hoiyé de, tottú iínor zimma lowa foribó. En hoiyóre bóle íte yíanore inkar gorér. Aró íte inkar goríbar fómot íte ki hoór? Hoóde zibá Kula Tamaga torfóttu Bormar hás nomainda asé, íba í nize baze aiyóre de asé Arkanor maze souk. Añára zulum goijjí de ín ki ói náki noó? Ín de asé tuñí nize baze aiyóre soó goi. En hoiyóre íte hotá ínoré, eçé lekí de ínoré inkar gorér, en hoódde. Te zará Burmese fori zano, eçé foriso, beci lamba lekí aró añí kissú kissú hoiyí de, óito fare kissú eçé golot solot óibo mor báiye, kiyólla ín hotá beci lamba. Te yián de asé Rohingya lla bóli ekkán kúcir hóbor, ziyán añára Rohingya koume de asé sair, Mog bagi ókkole de asé Rohingyar dusára motto genocide goijjé, itará de asé genocider ókkol zeén Min Aung Hlaing lla case óiye, Mog bagi Thoimiya Nainge lla yó héndilla case ók, ziyán añára Rohingya ókkole sair, incállah, e mozin óiye behón lager, kiyólla Bormar hás nomainda zennú asé, Thomas Andrews íba de asé, Asing Kanza lekíyore Kula Tamagar Lukoi Komisonor maze tuli di diya. Buijjó né? Tóile yián de asé insáf hámaha ói aibó. Allattú mago, Allar hañsé báiyain dua goró, Rohingya ókkol añára zettó maze bole hole no farir. Kom se kom duniyair kanun mozin óileyo Rohingyare goijjé de zulumor bodola Allaye loi de fán. Ar hínor fúañti miliyóre zin Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar hókolla bóli duñra-duri gorér, ar Rohingyare goijjé de zulumor bodola loibolla bóli duñra-duri gorér, hók ar de halali sañte ham gorér de Rohingyar murubbi ókkol, tarálla yó dua goríba. Enno gom goillé de asé tará galali gorón, hóraf goillé galali gorón enno. Gom gorér de yíanolla goríbolla mouka do, dua goró ítaralla, zará hók halali sañte ham gorér, mor báiyain, buijjó né? Tóile yián óilde Maungdaw Daily News or torfóttu, ziyán Asing Kanza tuliyóre de asé, Lukoi Komisonor maze tuli diye, Thomas Andrews ye, yián eçé de asé kissú kissú lekí diyé. Allah háir gorouk, incállah, Rohingyare de asé, Allah de asé hefazot gorouk, mor báiyain, goijjé de zulumor bodola Allah de asé luwabok, bedini diyóilo.